Khai le, leitung bup a om ka Zomipihte a kuamah khempeuh Lemsak Lalbai KJ YouTube channel panin ah a thakin ah hong muak kik leuleu ing ei. Tuni kei tawh i etkhop ding video ahih leh hih lai-ah i muh mah bangin ah Zomi Women Power ten ah a live luanna vuah zinmangpi khat a a neih uh ahi. Hih lai-ah Pu Khat Thang tungah dotna a neihnate uh kei tawh a kibangin ah ngaikhawm ni. Dotna le dawnna suak ve maw? Zomi Women Power te lam panin ah Pu Khat Thang tungah dotna, Pu Khat Thang tung panin ah dawnkikna cihte hi in ah, a diakdiak hih dotna dawnna sungah tu laitak ZNP party vai maw, Zomi National Party vai. Hih party pen a thei khin zong om ding, a thei nai lo zong om ding. Nidang a hih Lemsak Lalbai KJ YouTube channel panin ah kong ten video te pawlkhat sungah om vak in ah hong en tangtang ten ah thei kha thei maw? ZNP party vai pen reaction ka bawlna le kei theihna ciang ka genna pawlkhat zong om in ah, tuni in ah zong pen hih Zomi National Party vai maw? Hi in ah hih party vai pen, i Kawlgam party vai pen Min Aung Hlaing in ah aana a teng cil a kipan metang kigu hi ci-a aana a teng hi limlim ahih ciang a, metang man lo ci ahih ciang a party bawl kik ding maw, kiteelna bawl kik ding cih pen aana a teng lim a a gen hi in ah, tu dong pen aana a teng zawh tuni ciang dong pen party bawl kik nai lo, kiteelna bawl zo nai lo maw, photphot ah. Ahi hangin ah party pen matpong ten thei a cih ciangin ah NLD te khawng lo buang maw, party pen matpong kiten thei in ah, tua lakah Zomite i party dan ahi, party dan, Zomite i party dan i cih ciangin ah Zomi min pua party ci ni maw, tua party ZNP party hong piangkhia in ah, tua pen matpong ten khin zong kilet khan khin maw, Min Aung Hlaing in ah na let khan khin in ah me kisuai thei suak ve. Hi in ah party kiphuan, tua bek tham lo a, kumpi lam pan tu laitak kumpi ci mai nei, tu laitak aana teng Min Aung Hlaing lam panin ah sanna nei khin ahih manin ah me kisuai thei ding cih ciang hi in ah, tua thu tawh kisai hih Zomite party, Zomite adingin ah phattuamna hong pia mah a diam maw taw, Zomi National Party in ah Zomi Zogam adingin phattuamna hong pia mah a diam, bang teng hiam cih hih lai-ah dotna dawnna hi in ah, ken zong a vekin ah a panpan a tawp dong ngai nai keng in ah, kei tawh kibangin ah ngaikhawm ni in ah, a dotna dawnnate uh hoihtak i ngaih khit ciang mate, a tawpna ah ei muhzia, ei sanzia le ei lungsim sungah hong suak thu, amau genna tungtawn in ah ei ngaihsutna thute comment panin ah hong at nuamte in ah hong at suk zihziah un ci-in ah hong gen nuam ing in ah, kam tam pau nawn lo in ah pan pah ni. Kawlgam election vai tawh kisai in ah hia Pu Khat Thang a muh dan tawm khat ken ka dong nuam. Bang hiam cih leh a tamzaw in bangmah kithei lo, milmel lei ciang a mate ko a diakdiak a numei naupangten kithei lo. Kawlgam sungah election om ding kici ngeingai in ah, a piang takpi ding maw, piang zo takpi ding maw cih zong a kingaihsun zo lo ahi ci, miaimuai tualgal teng tawh bang teng tawh in ah, hih lai mun san in ah, Pu Khat Thang in ah mate nang na muh dan, galkap la PDF te zong amau tek a hong hat veve, galkap kumpi la hong hat veve, tua kawmkal lakah election hong bawl sawm, hih pen a piang zo takpi mah ding hiam, a piang thei takpi mah ding hiam, a piang zo ding bang hi leh ZDF in ah, bang, ZDF in ah pan, mah panlakna om ding maw, om lo ding, a thu in ah koici dan in ah ZDF president ahih ciang a mate dothuai hiam, dothuai lo hiam bel thei lo mate, ahi hangin ah Zomi a ding a ZNP party hong om ci, hong om khin cih khat kiza mate. In ah tua teng a kipan ama i muhzia tawm khat sut to ni ei. In ah Pu Khat Thang nang hun ci ni ei, nang muhzia tawm khat hong gen to photphot dih o. Hello, hello. Kiza maw taw, lungdam ei le. Kiza ei, kiza ei. Live thugen lo zong sawt kei in ah, bang gen ding hiam cih zong, Ciau kei maw? Ciau kei, excite. In bang bang ai zong ah, ZWP, Zomi Women Power te nong kipat kik uh, nong kithawi kik uh pen lungdam huai le angpan huai ci ni maw. Minam vai pen lungkiatna tuamtuam, naingan yi i cih limlim maw, Zomite bek hi kei, leitungah nam tuamtuam, gam tuamtuam naingan yi tawh a kinahvawh kha khempeuh pen lungkiat nading tam mahmah kawmkal ah lungkia lo a, a om zo tentan i hih ding pen thupi mahmah ahihna tua hong hanthawn nuam ing. Tua mah pen ah ZWP te zong lungkia lo in ah, ma na pan tentan uh pen thupi hong sa ing cih tua gen nuam ing ei maw. A masa in ah tua ciang, thugen zong kisiam het lo in ah, tua pipi mah nong sap zel uh zong lungdam hang cih gen nuam hang ei. In, den a kei mai a gen Sia Kham pen thupi mahmah hi in amah i counseling lam tawh kisai. America hong tun cil 2002, 2003 kum hiam khat Florida ah hong pai ngei in ah, aman TB natna tawh kisai zatep hoih loh zia cih khawng, deihtakin ah biakinn ah hong zang, hun hong zang ngei, hong gen ngei in ah, tua pek a ka ciapteh khat le thupi ka sak khat hi in maw hi Sia Kham pen. In mailam ah thu dongdong le amah pen a thei taktak hi maw, sin ciatciat a, a theihna hong hawmsawn ding, hong hawmsawn thei ngiatngiat ding pawl hi in ah pammaih ding hi cih tua, ZWP te nong sam zelzel leu cin, za nuam semsem lai hiang cih tua zong behlap nuam sai ngei. Tua le den a i gen, leitungah America gam ai zong, koikoi ah thupiang lapiangte bel, good news om khol lo maw. In, lungkham huai, khasiat huai le dahna, kahna cih bang tampi tak kawmkal ah Pasian in, hong kem lai in ah cidamna hong pia ahih ciang tua lungdam hang cih ding hi phot ei Zomite maw. Tu ciangciang in Topa in ah thupha hong pia. Tua ciang i gam, Kawlgam a election vai cih khat nong dot pen kei zong a thei kei cih hi tuan keng in ah, a yang, ei tongtat ciat ci ni maw. Gamvai tawh kisai in ah Kawlgam pen i theih tek mah ven ah galkapte i ukna sungah, ut leng ut kei leng a ki-om lai kici thei hi maw. A thu dan in ah, kumpi, galkap kumpi le NUG ci in ah, huih lak kumpi ci mai ding hiam maw, tua tawh a ki-om khawm hi in ah, ahi zongin ah, gam sungah, mi pian a ci ni hi ta leh, leitung gam tuamtuam tawh kizopna ah hi ta leh galkapte mah in ah, thu khempeuh, len zo phot uh suak ve maw. In America gam a kipan Sen gam, Russia, India cihte pawl gam lian tampi tak tawh a galkap kumpi pen hong kizom thei suak photphot in ah, in hamsa ding cih zong thei pipi mah in amau zong, December kha ciangin ah 28 ni ci a hia khat election a toh masa maw, a toh masa a suakta zaw deuh, galven zaw deuh na ah a ciapteh uh myone pawlkhat ah election bawl ding maw, myone 110 khawng ai dia. Tua bawl masa ding, tua khit cianga, damdama amau i control nemi ci ni maw, amau i thengchok nemi pen kekkek ding, tua zui a ciaphiat zui kauh puai cih bang, toh nihna, toh thumna cih banga bawl tohtoh sawm hi la kilawm uh maw. Tua hi in naingan i party tam sim tham khat zong, matpongte na om khin ci mai ni maw, tua teng tawh amau Kawlte pau le a lo thei lo, maphit mania election bel a bawl sawm. Hi in tua sungah, zan maw, tuni, zan ni khawngin bel pawlkhat a nolh kik uh party li khawng om in ah, tua sung tengah, party a thupi diak khat a nolh uh pen bang party hiam cih leh NDF a kici, National Democratic Force a kici, tua party pen party zong lian sim in ah nolh, mataw nolh kik, a nolhna a hang a genna uh a pen, zum pen amau i tatmat zah munah zum hong zo lo hi ci. Tua khit ciang party member pen gambup a kuanglui ding ahih ciang 50,000 member mu ding a cihna ah 50,000 cing lo hi ci, gen uh, tua teng tawh a nolh dan a kigen in. Ahi zongin ah hih NDF party a thunei ci ni maw, Daw Sanda Min kici a, tua nu bangin a genna, ko a member pen 80,000 bangmah, 80,000 val, 90,000 kim bang ka puak uh. Tua ciangin ah party zum zong pen mun 117 ciang bangah a hong khin hi ve ung aw cih bang zah dongin ah gen in ah, hih pen ka hanciam veve ding uh hi ci-in ah, Daw Sandar Min ci ni maw, hih NDF party a duh ukkatha hi in ah, tua in ah gen ven ah bang ciang tung diam maw, tua khat om in hih NDF party i cih pen 2010 U Khin Maung Shwe makai in ah hong phuat uh hi in ah, ahi zongin ah tua galkap kumpi in ukna a lak khit 2021 khit, 2023 khawng ciangin ah matpongte in hong hih kik uh in ah, tua tengah a makai pen hong kikhel in U Ta Sai cih khat hi in, duh ukkatha pen dena i gen Daw Sandar Min hi in ah, makai thak tawh hong kipan to in ah, hih Daw Sandar Min i cih pen NLD hun lai-a NLD i lotdaw a mat khat hi in ah, zong a teimawh lo khat ci ni maw. Tua hong makai to in ah deihtang hih gawp ciangah zong lawhcin tuak mawh lo ding dinmun khat ah om le kilawm hi napi, galkap kumpi in a hang lian dena mun amau i ciangtan zah mun tengah zum hong zo lo cih leh party member 50,000 ding pen a hun lapin mu zo lo hi cih pau lapin ah nolh uh hi cih khat tua taden om ven maw. Tua lo. Hih tua party gen pen kei um mawh khat a maw. Lau hi dei ve. Lau hi dei maw. Min Aung Hlaing le a phuaihte pen lau mahmah hi dei ve. Bang hiam cih leh NLD te pen aana teng hi limlim ahih ciang NLD te pen hat cih taka hat. Tun NLD min tawh party kibawl thei nawn lo. Ahih cianga hih NLD sunga nasemte pen lau simsim veve uh maw. Hih galkap kumpi lamten pen Daw Aung San Suu Kyi lam ci mai ni ei. Hih NLD lama nasem zaw deuh teng pen le, nasem zaw deuh teng le a pil zaw deuh, a za nei zaw deuhte pen lau mahmah veve uh maw. Pawlkhat zong pen aana teng ci la a that lup mang uh zong om. Tua bel a thei khin zong om, vakhang in a thei nai lo zong om di ci ni maw. Hih NLD makaipite khawng pen a that ngekngek uh hi in ah, tua zah taka a tatsia bel a tatsia uh maw. Hih galkap lamte, Min Aung Hlaing lamte hi in ah, tua ciangah tulaitaka hih NDF mate, National, a si kauh thei kang in ah NDF party zong pen lau uh hi dei ve maw, tua pen um mah ing. Kei muhna, hamsa ding cih galkapten zong thei khin un cin, ahi hang tuapi mah hong kipan uh ahih ciangin ah, ahi ciang khat kitelna pen hong bawl teitei khau din. Tua sungah a kihel kha teng zong mataw panmun ahi zongin ah MP ngah thak pawlkhat hong om ven cin, tua tawh koici bang a suya, nyonpawng a suya maw, koici bang khat in ah hong phoih ven cin, tua panin ah kumpi thak khat hong kahto ding. Tua khit ciangin ah tua kumpi thak le galkap, a Kawl galkapte mah kikum a, hih galgam teng maw, in amau hoih a sak zui in, damdam in nilnil dingin kithawi leu kilawm sa ing maw. Tua hi in ah i gen thei ah tua Bu Naga i gen khat hoih ka sak mawh lo. Aman pen hih kitelna i cih pen mipite i suahtakna khat hi in ah, mipite i khensatna hisak ding. Mataw, ei hih tawlan i tamate in ah mipite i deihna, amau ut bangbang pen i kham loh ding hi cih khat a gen e maw. In, a ko nemi ah tua banga election bawl thei lo ding cih dan a thau muk mah zanga mipi lau thawngsak ahih kei leh mekuang lui dingte lau thawngsak cih banga i khoh leh pen tua pen aana sian nam khat mah maw. In thau muk zanga mipi a lau thawngsak mah suak ahih ciangin ah tua bang hi lo a, hih tawlan i thautawi ten zong i om omna mipite i sandah bang maw, mipite i suahtakna pen i thupi ngaihsut kul hi ci-in ah Bu Naga in gen in, me a khia nuam teng zong suakta taka a khia lel ding, a khia nuam lo teng lah a khia lo hi lel ding. Mataw, by force a tawsawn gawp lo ding. In tua ciang kuang lui nuamten zong suakta taka luisak lel ding. Chengchauh gawp se lo ding. Amau sandah tua pen in democracy i lunggulh taktak leh tua pen mipite i suahtakna pen usa pia tua pen i thupi ngaihsut ding kisam hi ci-in ah Bu Naga i ci-in ah gen in tua pen a man mahmah khat hi. Tua tawh kizui in ah, Chin State, bang ci leng New Chinland Party cih khat om in cin, tua le USDP zong om kha in cin, tua pan ZNP i cih tua teng thum gen diak nin Khumi Party cih khat zong om sak uh in ah, tua bel mun tampi ah zong kithawi zo khol ken cin, a diakin hih New Chinland Congress Party le Zomi National Party cih pen theih tai-a a kimu kei ding dan dinmun khat ah suak i ciang a, bang le bang le Zomi hing, Zomi, Tedim khayai sunga teng Zomi u le naute in ah, ahi zongin ah tawlanyi ah makai muanhuaite, makai picingte in ah hoihtak i ngaihsut ding ah mipite i suahtakna pen i thupi ngaihsut ding maw. Me a pia nuam khat, ahih kei leh kuang lui nuam khat a om leh zong suakta taka luisak lel ding. Tua pen thupi mahmah ding. Kuang lui nuam lote in zong lah lui lo lel ding. Tua pen mipi suahtakna mah. Me pia nuam lo a omte zong pia lo lel ding maw. Tua tungtawn a mipi i deihna hong kilangkhia ding. Tu-in ah mipi kuang lui nuam ahi zong, me pia nuam ahi zong om gige pen thau muk ngat khawng peuh mataw va chengchauh kei in ah i kham bawl leh tua pen lam khat pan ah Kawl galkap kumpite a ding a amau ukna a letsuak theih nading a a chance a pia pia tawh kibang zawsop ding maw. Bang hang hiam cih leh a leitung maitang ah ahi zong ASEAN i ah leitung mun tuamtuam pan makaite in ah hong gal et gige uh hi in ah, ko election bawl mah ung ahi hangin ah hi nai, thautawi pawlkhatte in mipi tua pen chengchem lausak in tua ci uh hi cih khat tawh kimu khia leh pen a thautawi lam gal, Kawl galkap ahi lo mataw, tawlanyi ohsuh lam tungah international a taihuai maw, naingan taka i muhna ah maimialna khat le suah zawsop thei kha ding ahih ciangah hih pen i pilvang ding kilawm kisam mahmah ding maw. Tua ahih ciangah mipi i suahtakna pen i respect ding mataw, i zahtaksak ding. Tedim ah kuang lui nuam a om leh luisak lel ding. A ngah leh lah hi, a ngah kei leh lah hi, tua pen takan dah maw. En, a lui nuam lopi khat lah nang lui o ci-a tangsawl thei tuan lo maw. Suahtakna i cih democracy mataw, tua ei i rights khat i pianpih suahtakna pen i Zogam ah zong mataw democracy deih-a kisa kei i cia tuate pawl pilvang taka i khinkhai ding le mipite lauthawng sak het lo a suahtakna i kipiak ding tua pen thupi mahmah ding hi cih tua khat. Tua ciangin ah ZNP bang khuasuak zenzen le zong supluatna om khol lo ding a, ken kei bang a um zaw maw. Ahi zong a ZNP a kua teng kua teng cih te pawl pen a theihpih hi peuhmah kengin ZDF i cih in zong ahi election vai khawng tawh kisai i galsai theihpih om lo maw. En, tua cih kua teng kua teng hi ding cih zong ei kuppih thei om peuhmah lo. Gam sung thu pen gam sung thu hi in ei gam huamte in ah i deihsak le i veina khat tawh a kigalciak petmah ciang bek hi mataw. Tua ciang hi in ah mipi pen suahtakna a deih tek ahih manin ah hih mun san ah zong mipite i lotlat khuan maw, tua pen i zahtaksak ding tua pen, hih a phoih a si tuamtuamte, thautawite taleh, thautawi lote taleh, tuate tungah mawhpuak om hi. Mipi lauthawngsak lo ding hi limlim, suaktasak ding maw. Tua pen thupi mahmah ding hi cih tua ciang hong gen nuam ing ei. Ok, i video pen hih ciang ci phot ni inah, i video hong sau lo kha le maw. Dotna le dawnna pen tampi tak om lai inah, mailam hunah zom toto lai ni inah, dotna khatna i dawnna pen hih teng hi inah, Zomi National Party ahi zong inah, Kawlgam bup a party te, matpong a ten khinte, Chin Pyine party te, themcilek maw, a dan khat thei tek ding a zong hong lamen pah ing maw. Hi inah, hih party te pen amau me hong suai di ci ni, me kong lui zihziah di inah hong kidem ngeingai di. Hi photphot maw. A hiang pen tulaitak pen Min Aung Hlaing te inah Kawlgam bup pen uk zo nawn lo. Hih Shan lam khawng ahi zong, Shan bel a tamzaw pen thautawiten, mipi thautawiten pia kik inah, mun khatkhat ah pen hih Tawlangi tamate i ukna zong om kawmkawm ahi ve maw. Tun gentehna bang inah Tonzang bang pen galkapte inah mun la zo nawn lo cianga, CNA, CNF te ahih kei leh hih CDF Tonzang maw, hih Zo Mu Mung te i ukna suak ci mai ni. Tua lai khawng ah pen galkapte me suai a pai lo kha thei di maw, cih dan a kipan. Hi inah a hiang inah hih Zomi National Party ten pen Zogam bup ah me suai thei di. Gentehna bang inah thautawi kitpawlna ten a let khan le hi pan lai ve. Inah cih dan ahih ciangah tulaitak me kuang lui di pen hamsa mahmah maw, hih election vai pen Min Aung Hlaing te zong tu dong mah ahi zo nai lo suak maw. Ana teng cil pek pana a gen uh hi inah, tu dong ahi zo nai lo hi inah, December kha 28 ni ci maw le, ya, Pu Kha Thang genna maw te. Tua ang kipan leh bang teng piang di ci pen lunglut huai maw, hih ei Zogam gen loh, miuhpiah ci nei hih Yangon, Mandalay, Naypyidaw, Pyin Oo Lwin cihte kipan hih a tuamtuam maw, miuhpiah zaw deuh tengah bang teng hong piang tam ah, me a suai zo mah uh diam, Min Aung Hlaing ten maw, cih khawng zong hong om ven cin. Tak ciang hih i Zomi National Party inah koi tengah me kong lui ta um, koi tengah me hong zong ta um cih zong lunglut huai sang maw kei bang. Hi photphot inah tuni hih party le me tawh kisai le election tawh kisai dotna, Pu Kha Thang dawnna hi teng hi inah, tampi tak kei zong ka theih thu ah zong om maw. Kawlte i taden pen kician a ngai zo lo ka hih cianga, hih lai-ah Pu Kha Thang gen ciangin ka theih thu ah zong tampi tak om inah, dotna a dang, dotnate le dawnnate pen zing a thai ah dot zom toto ni cih zong gen nuam ing ei. Hi inah tuni video hih ciang ci ni inah, a tawp dong hong etsak a kuamah khempeuhte tungah lungdam, mailam hunah video a thak a hoih nono tawh kimu to lai ni cih gen nuam ing ei le lungdam ei.